Malawi Today. The DC ngati alipo ma-activist ena m'Malawi muno amene mwina amalephera kugwira ntchito yawo chifukwa chopanda mantha, safuna kunena chilungamocho koma amachizembaisa, komanso kumagwirana ntchito nthawi zina mumafuna kumazembera ndi kumakondera boma. Ine si mmodzi mwa iwo. Ine ndimanena chilungamo ndipo ndizapitiriza kunena chilungamocho olo patabwera mfuti zochokera ku ame, kuchokera ku polisi, kuchokera ku MCP, makadeti, kundiloza mfuti zimene zaphwekazi zimene angogawanazi. Ine sindingapange mantha chifukwa chilungamo chake ndichonena kuti ku Malawi kunoko anthu amatipusisa kwambiri. Anthu amene muli m'maudindo mmaona ngati Amalawi ndife makape, mmaona ngati ife sitinapite ku sukulu, mmaona ngati Amalawi samaganiza. Choncho kuli bwino mwina kuphedwa ndi mfuti, kupeza mavuto chifukwa chonena chilungamo, kusiyana ndi kumawauza anthu kunena kuti ndiwe activist, ndiwe omenyera ufulu muziko lakonso la democracy. Olo usali activist koma munthu usunga maime ndi kumaona zopusa zikuchitika ndi kumangoziyang'anira. Ine sindili choncho, sindili choncho ndipo sindingapange zimenezo. Choncho ndikulonjezeni Amalawi kunena kuti come rain or sunshine, pamavuto pamtendere ndizayima pa chilungamo. Chifukwa ine ndinanena kale kunena kuti allegiance yanga yonse ili kwa munthu wa ku Malawi amene akuvutika tikunena pano mavuto osiyanasiyana adaladala owapanga kuachita create wandale kuti anthu azivutika Malawi muno, akamawapempha azioneka ngati iwo ni milungu. Ndi uchisiru weniweni kumatenga anthu ngati zisiru kapena kumatitenga ifeyo Amalawi ngati sitimaganiza, chifukwa chokuti iweyo uli pa mpando, uli ndi udindo umene unapasidwa soma madiru. Ine zimenezo sindimapanga. Choncho maplani amene mwakonza kuti mufuna mundimangire, that is a welcome development. And I'm even itching, waiting for it. I can't wait. I am waiting for you to come and arrest me, and that's what ineso ndikufuna chifukwa ndimakondwera kwambiri anthu amene ali ndi mfuti akamabwerabwera kwa ine kumandimanga, chifukwa munthu amene sunenedwa ndiye kuti iwe unafa. Mtengo umene umaponyedwa miyala ndi mtengo umene uli ndi zipaso. Ndiye muzakampeza munthu akutenga miyala ndi kumaponya mtengo wa mbawa umene mulibemo chipaso, ndiye kuti mutu wacho sumayenda bwino. Choncho maplani amene mukuganiza kunena kuti mufuna muachite, kumakapita ku khoti kuti mukatenge ka warrant of arrest, koma chonde thamanga nakoni chifukwa ine I am waiting patiently kuti ndimangidwe chifukwa choyima pa chilungamo. Ikakhala nkhani imene ndiye sindingachokepo. Ndi uchisiru weniweni kumanyamuka mu ziko lino, ziko losauka, ziko limene limangopempha china chilichonse, ziko limene ngakhale mafuta ma-filling station wonse mulibemo. Mafuta a 1 week anabwera aja mukayimbirira nthungululu nampita mma TV aja. Mafuta onse aja anatha, mwagawana mwabayiba ndalama, ziko lomvesa chisoni. Ndiye lero wina ndikumanena kuti ndikufuna ndipite ku California ndikapepese anthu onse amene agweredwa kumeneko ndi moto. Kutitenga ife kusaganiza, kutitenga ifeyo uchisiru kapena chane. Ku California kwa yakamoto more than 9,000 hectares. Ndipo akumene koko kwafa anthu okwanira 10, komanso anthu ambiri thousands akuvutika, anathawanso m'manyumba mwawo mwali kwina kwake, even kumanyumba kwawo kusanabwerere kuti akachite assess katundu. Ndiye wina wacheza atenge ati akunyamuka kupita ku America, ku California,
kumene sungakhale president wa dzikolo amene walumbiritsidwa Zulu sanapange trip yopita kumeneko, ngakhale ma president amu Afrikatu olemera sanapangepo chisankho, osanena chilungamo bwa muziauza anthu kunena kuti ndinali ndi nyumba zanga pa zaka zimene ndakhala ine president, ndili ndi nyumba zanga ndiye zapsa nyumbazo ndiye ndifuna ndikaone anthu, osakhala kumapusisa amalawi kuti akunyamuka president wa dziko lino chakwera kuti akachite akapepese anthu amene anachitidwa affected ni moto ku California. Wakuluakulu mamafia ndi anthu opsa kwambiri. Tikamanena kuti dziko lino likulamulidwa ndi mamafia muzikhulupirira, kuteroko anthu ena amaona ngati tikamanena kuti dziko lino likulamulidwa ndi mamafia ndi kuti anthu tikuwada, koma zitsanzo ndi zimene zizi. Munthu wosauka ndiye ndikumapita kutenga ndalama zako zonse za nyumba, munthu uli ndi kagolosale ndiye utenge ndalama zako uzikapereka katundu kapena uzikapepesa maliro kwa anthu olemera, ndiye kuti mutu wako sukuyenda bwino. So mukamakhala m'maudindomu muziziwa kunena kuti zonse zimene mukupanga amalawi akuona. M'malawi munomo muli mavuto, tapita ni department osiyanasiyana mukapeza kuti ngakhale ORT kulibeko. Takhala tikumanena kuti funding tayipitiseni ku Ministry of Education, koma funding chayimangobwera pa pepala, ndalamazo kulibe. Tapita ni muzipatala mukaone mmene akuvutikira ma health workers, makamaka amene amagwira ntchito zosiyanasiyana ngati ma HSA, anthu okolopa ena ndi ena. Mabwana olokuti akonzere ka trip kongopitatu ku training, kuti akangopezako allowance amangopita okhaokha, mamatroni kupita mmwambamo, ena walibe ntchito. Zipatala zasandukano sipano malo ozunzirana, mmene akuzunzikira anthu chimodzimodzinso m'maprison. Tikamanena kuti m'maprison mu anthu akuzunzika kwambiri, ndiye muzinena kuti ife tikulimbana ndi security ya dziko. Chilungamo chache nchonena kuti kuzomba uko anamanga sero imene ilibe mawindo, anthu akulephera kupuma, anthu akungokomoka ndikumamwalira. So kaironso zakudyanso kulibe. Ndiye tikamanena zimenezi kunena kuti tapita nikuzomba prison mukaone mene anthu akumwalirira, mukaone anthu mene akuvutikira, zakudya kulibe. Ngakhale olopompa pa maula apa anthu akuzunzika pamene popo. Akati siku limene akufuna adye ndiye kuti aujeniwo akaidiwo achite kumayimba nyimbo kunena kuti boma ndilo mwero voterani chakwera, ndiye ena kumene kwaimbe foni kunena kuti bwana kunoto akaidi akunena kuti boma ndilo mwero. Akunena choncho ite tikapase zakudya. Anthu omvesa chisoni kwambiri. Anthu omvesa chisoni kwambiri amene akupanga zinthu ngati sakuziwa chimene akuchita, zosokonekera zokhazokha. Pakali panopa tikunena panopa maboma ngati Ntchisi, Dowa, Mchinji ndi kumene kwaphwekatu za mamega farm, akungopita kukamukhutulira munthu matumba 5,000 afetereza, 3,000 afetereza. Basi ndikubwera mazulo ndi matraki ndikugawanagawanapo, wosalayo munthu ja ndikumagulisa. Kodi ziliko. As we talk now, tapita nikuzomba Central Hospital, mukaone zimene zikuchitika kumene koko. Wamkulu wakumene koko wakuzomba Central Hospital anapangidwa transfer ya promotion yopita ku Mzuzu, komatu pakana lero adokota oto adakali konko chifukwa cha nkhani za corruption kuba. As we talk now, the whole hospital Zomba Central Hospital ili ni magalimoto 6 ngati asali 7, koma magalimoto so ali grounded akuyendera mabattery awiri amagalimoto. Kuti yende galimoto ndiye kuti apite nawo mwampungamu akachaje battery lokutha 3, akulephera kuti atenge ndalama kuti akagule mabattery etu eni mabattery.
nkhani za corruption kuchokera kumwamba kwa president kuzasika pansi anthu atengerano nawonso anthu ayamba kuba nangasiyama nakuti mwana mbu makembu ndiye anthu aona mmene akuchitira president kuti this president is not serious in terms of issues of corruption ndiye nawonso anthu akungosatira. Zomba Hospital ili ndi paying ward section ya paying kumene zakazi ukasatira madokotala amene analipo mbuyomu amati chaka chikamatha ndiye kuti aliyense anali akumpasa ndalama ngati bu December lamucha 75 pakana kilina 75,000 pakana kilina amalandira nawo. Lero limupite kuzomba kumukapeza kuti palibe amene akulandira ndalama. Chipatalacho chikugwira ntchito ndipo anachenjezeranso chikugwira ntchito yotamandika. Kuchipatala cha Zomba kuli uchisiru umene ukuchitika nyasi kaya chitakupangana kuti ukuku ku prison kwa zizuza anthu ifeso tizizuza anthu ena uku. Ndiziko tulombesa chisonetu ndipo munati mufufuze ndichanda kuuzani kuti tapitani mukafuse a World Vision kodi m'mizimu anthu akuzunzika bwanji. Kubwereza boma iliri ndi uchisiru weni kubwereza boma ili ndichifukwa chetu kukupemphani inu a opposition kuti tagwirizanani anthu inu mugwirire ntchito limodzi muyendere limodzi koma ifeyo kuno ku Malawi ndi dziko lotembereredwa aliyense amapanga zache. Opposition chipani china chichonse chikupanga zache palibepo mtima ogwirizana ndi cholinga kuti muombole ziko muaombole a Malawi amene akulira siku ndi siku. Koma ayi ndithu tiyathokoze a leader of opposition for the first time mwalemba kalata yalembera amakra kuti asiye kugula machini amene akufuna atazitepera anthu za miseche mmene muliri Malawi munomo mavuto mene aliri. Ndigwirizane ndi inu a leader of opposition a George Chaponda. It's not time so kumakagula ati machini zopanda ntchito ngatizo. So tikupempheni niyo a opposition machine amene wakapitirira ofunika mademo ndipo sipaja munanena kuti mmadikira ku khoti kuti agamule kuti kodi anabero apitirire kapena ayi. Kodi nkhani imene ija ili pati ija mademo awana analephereka ndi awazi kwanjewa pakana lero nkhani ija inanguti ati ikupita ku khoti kapena mwina munapangana kuseri kuti nkhani ija mungoisiya. Ifetu a Malawi tikudikirira betu. Bon Kalinda, the DC, mwana upya kwambiri, the most deadly child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa.